Nonda Vata ki City Veni Raturala and a radio in Bula Duavata, San Francisco. Me kochi kenda Vatamai. Seru serevi nai walu toso ni mbula vina kana kanda na warorongot ko mai singale wenda indai ngau na viti siwen tini kandua na vitu na miniti na ngau na ke Santa Rosa
sivina va na vitu na miniti ndrangele kidava na vitu na kavimbongi ndaindai. I agora singa ni pase akani mbula vinaka na turanga na barama be bononi zakazakani sema tiko maikina be irana sa buarole yan rambongi sa udi tongona ba rasana wasosolo tiko na ngaunango. Doana bilo ti kata-kata sen rauni moli se domboi atau so saran lagi tika buna yan rambongi na singa ndaindai. E kabitiko ni singa lotulevu na nandai tiko ngo Santa Rosa kei na be bono ni zakazaka. E ke moni mai viti senga una tikongo ni zakazaka lagi tinika ruana kaloko tangi ronga dana tuku na nonta bono na be sai bura ke na nraki so era va lewato kana nraki na nga ngo we to sa ki bo mbimbi na be anu we na no merle sa salu se siwa se do ka embarabi baleta na nraki kanga o kila roti ko na nga ngo na ke bonde takane tinika rua ne dau magatiko na nraki mamada nraki binakatiko na be to sa ki mai viti na nga na be tola ni ngoni salar be korbo babalangi na korni bangalala na tiko boka bonua bina boka lebu no muni sema tiko mai na singa lebu ndai sabo ka zangau no da Vata ke au en radio Bula Duavata San Francisco Kauti Keda Vata mai dona non ta serre ero to roseloa I bula pena karawaro rongo tiko ena pia ni zakazaka mai lau toka na Swire Shipping. Swire Shipping rato waro rongo toko mai na singa lewu ndai. Rotongo orto sanda wara katiko nga na ngau neme ngai ndolanga na tinikandua rato satu sarangaki na meme tumba na nitu bula pena ka bulou bula pena ka Vata ke laila da kauni walu lolo masabu ya nai tokelau mai nani no tokelau na Pasifika bina bolebu
pinakapagalebu na rorongomay, pinakapagalebu na sematiko may na singalebu and dainday. Tomasi kororuam, bula pinakamatagali, bula pinakatasate ka muna raw ng tabi mga marautaki, and radio ang Bula Duavata, and a singalebu and dainday. Ngaw na may viti, sibitongon na tinikandua, and na tinikandua na miniti, Santa Rosa, ngaw na bata ngaya, sibi na tinikandua, na tinikandua na miniti, sibitoka na va, and na tinikandua na miniti. Ini bula pinakanawakanda ni sa kaisa matiko may, Alessi Wong, ni bula benak na wakanda ngonga itonga nangaboka pinakabuele buna buarong tiko may buda may na tembaraw no ita kanin daw magatiko nan raki may viti ratukuran na kanan daw na raw ni rungrungo ron baga ni taw na uda na sona ngauna yen daw makatunan raki ni beto sa aki kay na daga dum na raki na ibualanga weke bertu na baga maruta ikanta kina na ilawalawa ni simroba ni sangay roro may na singa ni paseka 5 na silenia usalia member sa walenga ni paketin renga.
E senga dina ni kara o rawa na daka waka kekiwa. Ia endona ka enda wipu ke ka waka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda tō kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tō na senga tiku ni driver se senga ni waka motoka ka tau dren na tō beto seaki. Erto sa tu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nung ni boli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwa 21 saivarua. Merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli ena kenangona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwa 21 saivarua. Erto ngarabatalangan kenale wakasuburi ani nanomu yaya. Mai na nonderto stoa kena nomu mate ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongode na vima mani ono kina vitu ene kauni bugululu be kemandawe California. Vima mani rua ene kavi kina tolu ene singalewu ni lotilewu be kemandawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode ene Radio Bula Duavata San Francisco me Kauti Keda Vata mai. JJ's Food Shack. E tigo kedi kena na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalos e tabioka. Na kakana boga malangi me bakana steak baka eloka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na keni kana. Kaya tigo talanga na nono specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manray pai kaya na bunga tale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Kaya talagang rito dilibo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Girit-rito sana kinavitu sa ibabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Binaka wakalevo na daw sema tikumay. Binaka wakalevo na daw aseti ko na Bula Duavata na Radio Bula Duavata San Francisco may Kauti Keda Vata mai. And the sabo wala kasar niya daw yan na walu sa ngabula na undolo na kende wili ni matabu vale na Radio Bula Duavata. Ia wili sar me wakatoto watataki kina kende wili na ngwanito kay NOV sa ipura-pura. Do na like, do na share, subscribe talaga Mike na Radio Bula Duavata and na YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, may Kauti Keda Vata mai. Ke muitala no au kila ni mina tau no
Ongon ay rongo may wala ni Songo and a radio ang Bula Duavata, San Francisco. May Kauti, Keda, Vata mai. Na singa kay Tailebu, and Songo ni boga binaka ni singa kay Tailebu, and singa boga roai ni katulusang bulukan dua ni singa ni Okosita, na ika tulusang bulukan dua ni singa ni bulongo Okosita. And ken ituba sana numitungo mena boga edori and ruan dua lima sangabulu and Griffith Avenue, Santa Rosa, California, diwa lima vasa iba vitu. Kei na itukutuku ngau ni sana rongo dararamba tiko sa bakan jota gitiko ya ni ada besa ibura-bura bakaki na ibiti na ibukan numi ni ambakin rau ni koroni buli mai Tailebu na ratu kandabu lebu school anniversary celebration na kena so lebu na marau na baga eldore ni katini katolu ni singa ni September na ambaki sarmaingo na ga ibuka eldore ni ambaki maingo na kena ibukan numi enda sarongo za tiko eningo na kena itukutuku enda rongo za tiko ena madongo na radio Bula Duavata na buka tutu mieso membaleta na itukutuku ni koroni bulingo. Se dua na embaki bula tolu. Se bo tikongo mendanga ya zoba ya nikina na embaki katumai. Ya na ngau na mandangango sa abokan data kini na boga el doritiko na kena songo may na lima kina bitu and the Holiday Inn Express and Suite Diwan dua vitu lima mba and West Stockton and abe bonua boleh kata tikungango na Boulevard West Stockton Boulevard, Elk Grove, California, diwa lima vitualu. Rua na songo sa kadibagitiko ya ningo endua na kaibaga dari sertale en bakia tumai. Ya sa sabaga en ratitiko nga na kena baga nanu sa tikabutiko ya ningo na kena vitala noa membaleta na korni buli mai ratu kanda bulebu. Na nonda bata-bata, kay City Beni Raturla.
Back in doon ng life insurance policy? Nagkakil na ito tayo, nagkakil ni akostita na 2022 o sagir ta kasarabiri ni tauna. Kami nga ya, kinamaga siya nga ya, sala ko man na check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarangan may. So, ang kaliwara ka talaga tuntawaran ko. Kuwertong ko. O sahalo ko, dengo, pamibinaksa. Iyo. O yasar nga na buna, raw sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa yang baki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua, tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. O ya na wasa eva walu van dua, tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe? Yanra na ita. Kita sili katalaw manday na Orange Lounge. Maleka. Kurasan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy siya pambakaw. Ngay way dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini baga singelebu. Kita sana gali baga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singelebu siya baga kabi, baraw tayo ito baga manggo sanggay totoka na buno ni kana. May namenda to with ti, kanay baga singelebu siya baga kabi, may baka na baga sekera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Divine Group of Companies. Dola man na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka nang wala ni kibal nilo tero buku ni oso-oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka na tos-tos nimbula, kuha ni lenga sinuing gawa-gawa. Nana maki-mai kina programo warotaki. May veratao na New Methodist Christian Fellowship USA, Nongu Chisu, Nongu Banua. Ruwa na vima manyon na kabini buku lulu bay Kemando California, vima manindu na singilewu ni lotulewu bay Kemando Viti, and a Radio Bula Duavata San Francisco, may Kauti Keda Vata mai. Nanonda Vata kay sitiweni raturala.
Sereni o venimbale na mao, kera tona daudau ni dale se tura, tō bako eti kona matai laulau tō langatawi kanda ena singa lewe ndai, e paka maruta ki tiko nei wang langau ni nanda sota ena singa ni kua, e radio Bula Duavata e San Francisco, ni Kauti Kenda Vata mai, maduata leo kia, sauti ia sa, ni bula binakanawa kanda mai na woliku, inga renga rongo re vironga. Bula binakangoi tonga o LSC Wong, tonga ng gaboka, na lomani tembara arong moma, arnayan kai, do bula binaka, o reida bakadana, nom do tukutuku. Yung gaya baka reida bakaru, sangay sandi na tikongan, kani tukutuku na may. Lago tikongo na soso yang gona. Yeah. Kaya bola ka tini karua mo ibiti na sosoyan ko na sa tikongo sanga seni tiko ibiti na to sosoyan ko na sa tikongo na duan na ilaw taibo niami kay sanay la nangata en duan na no to soko erto kaya zoratok ngango en bongin buto may bola tangane erto kaya kito sosoyan ko na tikongo na East Midland may bola tangane Engilandi. Baka pinapinaka baka lebu. Eliti ko ponipate. Nang kayo pa di betar mo ponipate. Dapa kaya rataliti ko nga ni buwan. Bong lebu ti ko may kiara so yung gora na wakanda. Ni bula pinaka na wakanda, bula pinaka matagali. Go may nay matanga. And Queens Road and Nabesi. Pinaka baka lebu. Choeli nay kele mode. Pinaka baka lebu. O chona tabay. Ia inga re, rongo re, bironganay ugu. Ito ko na maya ko hinga rea o misote. Sa lubayani? Me sa lubayani? Gailawa sa lubayani ko. Gailawa ang kay may kauta. Abuat to lang nga may balita sota lera pinakatati ko. Ponipate tawake, pinakabukalib. Kada bakang bulat taliti ko nga may ngo, oy, sangay tingo ponipate. Ito ko na tiyo ko ni sangay utitonggo na tinikarua. And sa utitong na mamani tinikarua, sambong ilibuti ko may ka. Me sangay matakati ko ni singa baka rumbuka. Baka binakara baka yan ratiko may na wakanda tiko may na bonua kilay yung bola tangane. Kara baka yan ratiko may kina ng bongileb may kya enda ng bongilebu ni singa lutulebu me baka rumbuka. Bula binaka porosa latiana ra ayan ra kibuni binaka bongilebu na dua bata tiko may. Ay, dalay toka wale lebu. Nagabalebu dalay toka. Iya ba marutay community ko nga ningo may San Francisco. Di sa Toro, nimbula binaka, sa matiko ningo San Rafael, California. Binagabalebu. May sabusabong bulare, Charlie, Manuel, may sabusabong bula binaka. Ay sa sabusabong na pono nilasa. Sibito kong go na
tinikandua en wasanga bulu na miniti kene mal bale sabo e rosanga bulu na miniti me tini karuna kaloko na tanga ne be ba marota kena na Vata ki au en radio Bula Duavata San Francisco Kauti Keda Vata mai.
JJ's Food Shack. E tiku kedi kina na kankana boka bitki me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi na ndalo se tabioka. Na kankana boka malangi me bakana steak boka eloka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na keni kana. Kay tiku talangana non to specials and a lomo ni madawa. Dau tamba and a Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manrai pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vata. Giritirto sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in doon ng life insurance policy? Nakakil ni Tuta, nakatil kami ito ni Akostita na 2022. O sagir ta kasarabiri ni Tauna. Kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera paling lain. In time sarangan mai. So ang tali warga tali tunda warga. Kubertungko. Au saya lo bengo kami binasa. Iyo, o yasar nga na buna, raw sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua kayada na lenga, nisa yang baki rowo tina policy. Text mai kina wasa eva walu dua, tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. O ya na wasa eva walu dua, tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaman din na Orange Lounge. Maleka. Kursan ba di kata-kata pinakasarto nga toboy, simpang bakaw. Ngay way dala tukin ng bata. Koe serangan kori. Sono ngono santa pinakat serangan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kito sa nang berata ni baga singalebu, kito sa nang gali baga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu sa baga kabi, e baraw tayo ito baga manggo sanggay to toka na buno ni kana. May namenda to ito ni ti, kanay baga singalebu sa baga kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Grabe ni Divine Group of Companies. Dola man na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Nanonda Bata ki City Veni Raturola.
Patoka Kauti nando mai rota pa raitembe ve rato na dorobo ni bono obuna na down ni wai manu na italano ke su simbula binaka no mula binaka ilai MT mate binaka bolebu na sema tiko mai ki rato na bubale na mate na maka nandi Sofia Loloma Camel by the Sea Monterey California binaka bolebu bula binaka matangali Mitieli Rokadikadi, Vata ke Tomasi Kororua, Nagabalebu na sematiko mai na singalebu ni kua, te waragatiko na itukutuku na nonda banua ke na bia sai burabura, na itukutuku ni gito. Auliada tiko se daba sanga i madala. Era to nang gito mai mbuda lebu, se senga. Wabagarita tiko na noa ni sa kaya na minista ni buli, a seriran ronro, sanga meratong gito. Yerto kati ko na isokosongo ni Rakabi, veira na ngonde buli, sanga yerto sana siningito, baleta yerto sa pakadala, na lawan ningito ngo na Rakabi, na sota veira na ngonde buli na secondary. Ela ipakatua ya, sa sanga tiko ni madala, benga ipakan dita kia nambongi, sanga ipakan dita kita lemai, yerto sanga ipakan dita ka na isokosongo ni non rangito na ngonde buli, sanga sana diti ko ngana nito lewa, sana senga ning gitung buda lebu baleten retu wang gitor rendo nangone seni register na timia ya matagadi ko samba di katala na minista usata lao tiani na ngubuni bola tunde selina kurleda bela itu kuna kina isoko ning gito Rakabi na korni buli torda kena nonda banua me gito o buda lebu yongo sa singa bo rumbu ka tiko ibiti ngono do mera sati ko kedengo isuba na beti mera ngole mai ibengati na soto ngona kota final sana tiga buni kua kebaka sati ko ngom buda lebu ya senga ni madala o debe ra o nambua se buda lebu meza mengo da se boka tarro tiko nga Sabo tongo 5 miniti metini karuna kaloko na ngauna mai biti tawaraka na tuko na nonda onua ke ina bia sai burubura na sikelebu ndende pa madala ni buda lolo mani tembaro rewa bertona ndrekena
Ai tukutuku na nonda vanua. Buareita ki mai ni sa wakandonu I kinandua na kambani na John Staff International Development me ngaraba na daka ni bei bukatora taki ni kena wakaboi na pale nimbula suwa na CWM Hospital. Buareita ka na kambani ngo na John Staff International Development ni sandingitaki me sanangaraba na wakaboi ni pale nimbula lebu suwa na CWM Hospital Master Plan. Ka bukarita ka may na mata ni tutani Australia o Penny Wong, ni sabakan data kinetiki nango, ka bukarita ka talinga, ni sana tikabuti ko enduan na dakadak, and Peace Garden, and nabali nimbula, and kabisar nga inday. Melaki baka sabuyi nga kina na itukutuku, ni sa bukarao bakadanga una bakabuyi ni bali nimbula lebu suba. Kaya Penny Wong ni sa bolea na matanitu Australia me teki na tinika vapo individu na milioni ng dola ni biti. Bakabuyi kina na bali nimbula na CWM. Kaya na kena ngada loma bata kena yaya ni bali nimbula. Ngoe sana rawan ni iboga bauia kalabeta da kena iboga tangin ni bingarabi ni tambana nimbula mai viti ka rasati ko talenga na kenandau era boga ya taka boga binakasar na iboga tangin duon due dake na bale nimbula ngo mendua beira nandua na bale nimbula e viti ka talenga na marama na ministani be kani bonuatani mai Australia goendo na dabu kalawa lebu na tambana nimbula ebiti mebaka ni satiko nondon no weekend ayan duana leo ni bonua mendangarabi boga binakasar mebaka na nonda ngangandre mebe nganiti na be ngarabi kasotabi boga binaka na be kain dondon no mendangarabi kina kaya na matanitu Australia ni isa na bukatora da katakatiko na bengarabi ebiti na sotale na tambana merao ni bukandei takatiko na bewekani ni bono erua ka bukandei taka na takataka Vata na Bula sautu kei na Bula toradake beira na be matabubale ratiko ngo ebiti na nonda bonoa keira ratiko taniani ia kaya na Prime Minister Siti Beni Rambuka di saboka bina kataka boka lebu na bibu kengo mai Australia membaleta na boka bui ni pali nimbula na CWM Hospital. Au sengai boka rita Kauti tikunga na dona ngauna leka sawati na be kain dondono mematata membaleta na nora sota na ngone ni mataka na kornibuli tordake na Super Deans na Vodafone Super Deans kasana tikabukin na kota finala na singa ni mataka na rara ninggito may laudala. Ia sama ia zabatu enduan na bonuan rendre na betalano ay baleta na sota ninggito ko bakang bimbi na kornibuli ang budalebu may tabeuni kay na kornibuli nambua ay suba. Rawa sota na kornibuli rua ka na bula sawo tinggangakin na ang budalebu. Na kaibe sibi toka nga nandua rua sanga bulu kandua rua sanga bulu maninganga ang budalebu ya muri sangay kilay ni ratubang gitor indua nangone seni register na timin ni budalebu kamain gito go na under 17 sa gay nanumi me sa lutumi ang budalebu taurita lema o nambua me bisumita kimbaleta ni isaburoki na lawa na abu ni boga bule wani nora sota nangone ia na dunang una leka saudi sangai bangan ditaka na non ray songo ningito nangone buli na Fiji Secondary Schools Rugby Association ni sanandate ko nga nora to boga tulewa ia ena matakani kuwa sambas kataliman doon itukutuko na minister tuko naman na minister asiriran ron raw sabo katalauti na nagubun ni bola tunde yo Selina Kuruleda melaki pakan jota kabirto ni soko ningito budalebu nang gito sama ya tu ni kya na be talanoa
e kau e aseri ranronro e rau sangito ti o nambua bata ke imbuda lebu sanganga umbuda lebu me sala komai me sala kingito e na bata e rana binga tikine ne singani mataka na kota final e rato ndei toka ngana songo ni gito ni nonrangito na ngone buli senga saboroki na lawa yana seni nondono menga ibangito ritali umbuda lebu e inda isa singa boga rombuka Enda ngai boga lewa to manda da be dangiaki ni boga tulewa ke ne be saki ado ti kongo baleta ke baka na mangito mbudo lebu e tiko sar mai tabe uni tabo ti kongango e be ma manisinga me sa sangat mai kina kisuba kinangito era sota tali ti konga en deans na ngonele wabuli ka rasaba kanu inui ti kina en nonra vingati en ngito na rakabi kaya dana ti ngona ralube me rawa ni mai madala talengakina o koya en dobi kanganga be na ngonelewa ya sambo daga lebu to kana ba Kauti ramai na ngone buli me ramai ngito ba bimbi ke bakara la ko sartiko mai tabioni dua talene kormuli mai tabioni sasasanga maingo e na nonda sota na ngonelewa na kornibuli o New Sawa na kornibuli o New Sawa Methodist sasasanga talenga mai ia sama ni rawa sa boga pina ka boga lebu na kornibuli be irakede be taurilinga taka na pangarai ni non rai lako mai na ngonelewa maingito ngo suba go en bakitini kaono lako sombu me rauna mai sota ke na timini na itasiri. Ia, sa bukan inuitiko na ilako maingo na were ke ibiti ni rana mai rawaka. Na buah ina non ralako mai meanga na sasanga bukai tamera era bukai dor mereado rao mai kine kisuba. Kau setere ki hawea na dawe buka tabulidi ni samba unrenre na sasanga. Mereado rao mai na ngoni buli en vengati ni ve kornibuli en ibuli torbake mera mai rawata sona idobi en non sasanga na buru ningito tukunin raki bukarita ki mai ni rungu na lo malangi kana rawa ni tau banga una na uda liwa tok ngana tokalo deba en raki mama da enda be bonu atale so en singa indai kina singa ni mataka era bukarita ka tiko mai na kenandau ni indau maga tiko raki endina nimbula saratiko nanga na tokalo deba bata keina deba enda be bonu abole katinandi lau toka keimba o singa toka barabi ke nan rongana bua suba ke na usori ke na be bonu atale so e bole kata se rua na mosi na ita siri na dolo ke na boliku ke te lebu na sanora na deba ke imbua na toka lau ke maduata ke na sano da konrobe na se wana wasa e bakaki na na atulau ke na atulo mai biti be bonu atale so e na dau makanan raki no aia miuru ngajo tuamat ko aerotechni ausnet ne lefa yaksha pinaka bolebu na bororongo tiko mai nan raki batambata dan donu maga tikongo mai viti barabi ke imbua maduata da kaunrobe na sana lau kilo mai viti na kena be anu e warita ki mai nen dinangani na rungu kambula saratoka na toka lau deba en raki mamada dina talenga ni batambata na mbongi Angore kami na turanga kay na marama na itukutuku na nonda banua na biasa ibura-bura na itukutuku ng gito kay nanraki. Na nonda bata-bata kay City Veni Raturola.
Enangai kasanina ina Nanongu baka nui nui binaga Au bola tu baka ibola Kalau misara tu baka mangosa Tawa tu elo manita vaya Kalili bolingai wasa-wasa Yang bakin dua liwa waluma Mai ngau meu mua kisuba Nangiliwa koto bakarauta Tawa yang komeka sakina sauda Yang bakin dua liwa walubiwa Atabaya sanreka sanina Salumile sumai na ibola Enda sabia botoni toma Awan ende walini sereni Naya bangu koeli samperi Harus sesena tuni bakawani Mai nele soni nilsilani São malesuna ibola Non dueli au tilotilola Mongande mai antipedi Mondonu ya mai niu seredi Al selu rabo da lenga Tuani lenga seko tangaya Bula Duavata ya doyani Dan sana laki wakawati Kisani wili kasaulenga Au malasuta kanongulewa Au sawakawati otidiko Mowa tangaro ya no musiko Au munita kasara na ibola Deka tomboka makina nikoa Tukunile suena kebeli Mowa sotia weli saperi Salmi mai na mara Ambulati wakadonana Ambulati wakadonana Ambulati wakadonana Will you back and don't know life insurance policy? Nakakira ni tutana katil kabitu ni Okostita na 2022 Au sangir takasarabiri ni tauna Kabi ngaya kila maga ngaya salah ko mana check Sengat tali nimpiara, sengat sarangan nimpiara paling lain. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tuntawara. Kuwertongko. Au sayang ko dengo pambinaksa. Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua keyada na lenga, nisa e ambaki rowo tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai, o ya na wasa eva walu van dua, tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman naita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra naita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinakasartunga toboy, siyang pambakaw. Gay way dala tukin ng Vata. Koe serangan kori, sonong na santa pinakat serangan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singlebu, kita sana gali bagai kabin ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw bagai singlebu siya bagai kabi, e baraw tayo ito bagai manggosang gayon totokan na buno ni kana. May namenda to ito ni ti, kanay bagai singlebu siya bagai kabi, may bakana bagai sekera, na sui, ikatabu teke, roro bagai lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na taman ni Vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola man na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Nungu chisu, nungu banua. Dorongode na vimamani yono kina vitu ene kabuni bugululu we kemadawe California. We mamani ruane kabi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemadawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogode na Radio Bula Duavata, San Francisco, me Kauti Keda, Vata mai.
na nonda Vata kay City Veni Raturla. Manda
Mula tiko ene ne vole ni mbula mai loma ni nanumi ana serea. Na vole buna venga ravi kene tau ke ni stoa mai sawana. Bula vena ka fotofili. Ke rato na turanga rato venga ravi toko ngori ambarapi. Vena ka vole buna sema tiko mai. Dola vena rusimbari. Lolo matalitunga ningo I vuni asawa e sabu bakaki na mai lawaki. E na bono ndere. Na mena tailebu na bubale na bono kula na inoka biau sese ke angulala binaga bogalebu rusimbari o rongo saratiko eningo elau toka o binaga bogalebu no aseni loli gora sa barongo na dikataka binaga ni matata binaga tiko na rorongo ni no the station ningo Santa Rosa na radio Bula Duavata San Francisco. Kauti kenta bata tiko mai na iwa seninga unango rato mo na numitali tiko ngakina na bubale Sonoma Avenue Santa Rosa vina bubale no seniloli ke rato na no na bubale na singalebu endai kauta tiko ni na tuku vinaka ni beito ki ke na daka ni borli tika buna rambongi na da beito ki na daka sa sibi tokongo na 5 na ruasanga bulu ka 5 na miniti mai Santa Rosa, sa raona vito sa kingo e Frisco, me baleta na nonda takataka kina itabi ndangaraba na kabi ni singa lotu lebu. Sa kabi tiko ni warombuka ngo e viti, kada na numatale tiko nga nanraki na nonda wanua mai viti, seu wana wasa bula toka lau na sona ngauna, dine ngalala boga binaka ni duru ni wanga, eroni bora na wasa na sona ngauna.
Vamos passar e caminhar. Sadina, Sadina. Vamos passar e caminhar. Andi moli ni kai possa vai. Tatau robau arakatan tinggi. Ya koi rau batanga kaibi. Kaya la tu di kuana kena kami. Sadina, Sadina. Vamos passar e caminhar. Sadina, Sadina. Vamos passar e caminhar. JJ's Food Shack. E tiku kevi kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi na ndalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kaya tiku talangana nono to specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bunga tale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may ato sarani kina Vato. Giritirto sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Vio Tolo Dundu Limon. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back in dono ng life insurance policy? Nakakira nito tani katil kabitu ni okostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palilai. In time sarangan mai. So ang kali warga tala tunda warga. Kubertungo. O saya lo bengo kami binasa. Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan-duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua kayada na lenga nisa ang baki rowo tina policy. Text mai kina wasa eva walu ba dua tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. Oya na wasa eva walu ba dua tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinakasar tunga toboy, simpang bakau.
Ngai wai dala tukin na Vata. Koe serengan kori, sono ngona santa pina kat serengan na kenta kakana. Dina tau zoko. Keba kitu sana berata ini bagai singelebu, kitu sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau baga singelebu se baga kabi, barau te itu baga manggo sanggai to toka na bono ni kana. Mai na menta tu ide ni ki, kena baga singelebu se baga kabi me bakana baga sekera. Na sui, ike te uteke roro baga lolo keina vida tale. Gira rau mo klana menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Yang dua tala na tamang di Bingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Nanonda Vata ki City Veni Raturola. Ruinda mone biau, da bondungo ni udo mai da kau. Boni lo mai na buon den denga rongo dan do moa, do mondo to na matelo la ni ngata na buoni lo mai na bua. Ate da silo no nei tukutuku bango, go mai tabuki kandabu e na bono no lase ke mami bukan bula tuani bina bo lebu bulo
ke ira na ilawa ni noa siniloli noa se tigoli ngangori na takataka sana bole ka go ke men sa bole takatunga ri rosanga bulu ka ruana miniti me ona na kaloko Santa Rosa ia binaga bole na bina numiti ko mai na bu bale me Sonoma Avenue Santa Rosa da boa bina kani rauni da sota en singalebu indai en bia liba ni pogororongo en radio Bula Duavata Paula Lite Talesinga wa waritati kon na vi sau ke na vile veke ni lewa en baleta na kornivuli mai budalebu na sota ni kota final ni mataka kana numi me sa de ngombu budalebu do tani na lewa tau dana minister do tani na lewa tau dana matambo ser tungaraba nang gito ka tu mo max laveti e seni nondo na me boga tu lewa na minister sa tu erto meratungaraba na kena committee merato na boga tu lewa kina ya do na numa binaka max binaka boga junior lava binaka boga lebu na semati ko mai iyo sa dendesar tamai meri sawaki bulasia amia bulare rong re bironga rong sia tunga do mo miau ula roko langa binaka boga lebu maseki do la bina lebu njina o egi tinai matangali na boga lebu na semati ko mai en singalebu indai FNC bani toka bata ke tinai lewa Bula binaka bulau. And bakureti ko na nonda be mga maruta kinduan na kalok na ito karuata ikina na itukutuko na nonda banuan ng gito kaya na be sa ibura-bura. Rawana daka waka kekiwa ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau o kenda to na senga tikunin driver se senga ni waka motoka kandau dren na tutu beto seki erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nomni boli rawa sara
We tartarangaiani na telefoni diwa 21 saivarua. Merto bakarotaka katalada mai na nongni volivoli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan21 saivarua. Erto ngarap talangan ni kena lewang semburi ani nanomu yaya. Mai na nonor to stoa kena nomu mate ni katumba. Dendram beka nangola ni kibanilo tena buku ni oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka naik tos nimbula. Kua ni lenga sinui gawa-gawa. Nana magi mai kena programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu benua. Rua na bima manione na kabini buku lulu bei kemundo e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei kemundo e viti. And a radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka bitki me pakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak baka eloka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kaya tiku talangana nono specials and loma ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kaya na bugatale. Gora na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dilibo yang may Santa Rosa, may ato sa rani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundo limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda Vata kay sitiweni raturala.
Oi kaula kei tabua nai talanoa ni lubu ni wanga ka soko mai vikumbia nei lako ni lotu ki lambasa. O binabina ka ni urongo dana noa na italanoa ni non radambe mbula talenga na ngone buli era lesu tiko mai sabu-sabu ki tabeu ni anangau na kasakina na non rawanga na Sun City. Karanga ilante kiwai e sona ngone buli ngwa nambongi. Nambongi ni singa buka rawai sawati. Ralante kiwai mera sasa sangangalo ya nini sakasa na wanga. Ramani dambe mbula tau doko, gaya doma ni tau keni wanga, sangai mai bukalele dira ni kipanua, bongi lebu ni buka rawai, rasa yado ya ni kita beuni, rua rula ingarabi bale ni mbula, karau sa suka, sangan indua nama buka lebu, ya rasa bebu kena obisa ke irana lewe ni panua, na non rabukalele dina ngone buli, tolu na timi ni netball, rangole mai tabeuni mera maingito, ki sabu-sabu ralesu tiko ya ni ana singa boga rawai. Tapi talanoa takatiko na boga lele so, boga edori na non tabi atu anu e viti, enda salawanga boga lebukina. Ya sanu itakina non takauwa itakatuna itukutuku ni raki. Na non da matata, na be soko ya kike na be kainda boga edora. Mbula binaka ana teda, kaitiko ya rongo si amai. Au sangani kilana bono ni boro rongo tiko mai kina, boga nui binaka na singa lebu indai wani toka, bula maleka mata hiyo bula binaka, egi tinai, dola bina maseki ula rokolanga, binaka boga lebu na sema tiko mai ke muni na tiko ngango en nanda lomani tomba San Francisco, boga binaka tiko boga lebu ni sabole kasar tiko na ono na kaloko o gora ke bakale daga na ngata na bong ni kuasa ringa una binaka ni tosongo ke baka ndo maga tiko nan raki menda be toso ya kikina na singa lebu sa kabitiko ni singa lutu lebu mo yasanongo ya mai biti sa kabitale tiko nga ni singa boga rombuka ni sabo tongo 5 menit mendua na kaloko ndrongo tuku na dua no da bonua ke na be sai burubura ke na tuku ningito.
Utu tonga saingivitu kei nangaboka na itala noa ni sikini kai ena loma ni tembara. Bina wole buna sema tiko mainda waraka toko ni tukutuku ena nonda banua. Mula bina kabani toka ena FNC Road ena rere. Labe timbale suba. Bagayan rasara tiko eni mai waga. Orotu na singa ni daudala tana nonda ngauna ena bata ki au ena singa lebu indai. Kakina ena be singa saoti bina kabuka lebu labeti bale suba ronga le tolu nan rau bakata na itaukei turanga kena maramara raka tikongo mai waga bina kabuka lebu nina numitiko yani ni bota itiko yani ena serengo rabu mesh mai nawai kama ngau lo mai viti sa tiko mai Australia le stale mada mai ngau ratu tiko yani ki national longo mai nawai kama tori katinai Bula binaka mena ya tukuka ya sabe biar tolu tiko ngona kaloko ena kabi ni Singapore raumbuka ena ya tukuka binaka bole una sema tiko mai torika bata ke saila sam barini I ratu ni bambea raka tiko mai totoka tiko na sere wazu rume tiko ene so na sere aris da rongo dia liu rasa sanga tumbaga ni rongo da station ni retio ratungo ya sambasi katali era se tiko ngo kara se rongo di tiko kabunga era se tali taki ira tiko nga na nonta bogaro rongo na singa lebu enda indai da waraka na tuku na nonta banua ni bula benaka toka rua ni tuku na nonta banua mai viti
e bogarita ki mai ni sanga indingit takirawa en duan kambani me rawa ni rakataka na boga bui ni pole ni mbula lebu suba na CWM Hospital Master Plan ngona kambani ni Australia na John Staff International Development solibua na rakataka ngo me rawa ni i bogarutaka na ituba ni Bengarabi na master plan membaleta na bogabui ni CWM Hospital. E bagarita ka may na minister ni Bebono Tani may Australia Penny Wong ni sabagan data kinatikin ako ka nabagay nga takikina e rauta ni tinikaba po individu na milyoni ng dola ni biti. Pe baga binakatay kina napalin ng bula lebu estuba kaya na kenangada na kenayaya iloma baga kinaisaw merawan ni labetada kena ibu tangin dengan den ni Bengarabi ena tambana nimbula mai biti ka bakaki na bei raiso era nangai ngaraba na dadak kena boga yaya taki boga binaka na ngada ni Bengarabi ena bale nimbula ngo kayo Penny Wong ni goendo na dabu ikala wa boga itamera eda kabana non dabu no membaleta na Bengarabi ni tambana nimbula ka nuita kini dana boga yang ataka boga binak ka marauta kana lewe ni bono ebiti e boga raita katalengan ni ebinaka to Australia mentangarabi boga binak kana lewe ni bono ebiti nangada ni Bengarabi ni matenitu sa tu endai ka boga raita kina na Prime Minister Siti Veni Rambuka di sa boga binaka boga lebu kina matenitu Australia na nona bebuke me la beta da ke na ibu tangin dengan deni Bengarabi ni tambana nimbula ebiti. Se ibu sakiti ko nga na minister ni Buli a seriran nonro wata ke na nonra isongo ningito na ngone Buli na Fiji Secondary Schools Rugby Union membaleta na buka durumi lesu talemai ni korni Buli mai mbuda lebu na bata ni kota final kasana tega buti ko ni mataka isuba. Sa bagarita kana non rai songo na ngone Buli ni sana sanga ningito umbuda lebu na buku ni nona boroka endua na lawa ni abu ni boga bulewa ni non rai songo ningito. Ka sa bagarita ka mai kina ni sana lengu na buku ni tikina me bakanga na kena lawa me rasa dokati komandanga na ituba ia kaya ni ronro sanga mengito nga mbuda lebu sanganga nang gito ena sot bata ke irana kena bo mainganga na non rusota ke nambua secondary be sibinga nan do na kai ia sandon do nga mengito mbuda lebu ia rato reto kana kena mate songo baletan na lawa saboroki ena buku ni tikinango e barita ko ron ni asatu kuno ti buana nona buni bola tundei o selina kurle da mela ibu barita ka ni birato ombuda lebu menangito ya da sewara kati ko na kena madala erto asaka mai nambongi na isongo ningito senga sandei ti ko na non ratu lewa ya katalangana minista ni sa data litu ko nga na nona lewa membaleta na tikinango ena no sot na ngone leo Buli na iba tangin dengan deva ke na ralube kay nakikina ni rasa sasanga tiko may sona ngone sona korni Buli dua na korni Buli ngo wala ko sarata litunga may tabe uni na korni Buli na New Sawa Methodist High School rangole tiko may na kena ngone leo ay bakitini kawono la ko sombu mera maingito talenga na singa ni mataka na Whitbix Ralube Secondary School Competition warita kamai nan rodawi buka tabuli de setere ki hawa sandu na daga boy tambera ga indendre na bangarai ni non rila ko mai nangone mere abdo roma na soto go suba ya sarawa arawa na toso mai suba na singa ni mataka merna maingito ya sandu na daga lebu eramboleki na sasangango kau hawa ni ranu itakatiko orang oner lagu tiko mengo rasinta ungito rakabi rangito nga na rangito ng onele na netball yani sabi na kati merla ingito talenga na ralube rasa boleki na merangito rakabi merna maingito go suba rasimber ni boy do rabandua
sanang gitu rakabi singa ni mataka abo sotti na daka na bole ke ina kena renre me rea do rao me kina dua na itukutuku yang baleta na nonda banua ki banua tani sa bagarita ki mai ni to sotiko na sasanga ni songo lebu baga politiki rua mai mereke membaleta na baga tumata ke na buna uni binding na bolo November ya sa baka sa matagitiko sa bileway takimi na mesaka uni bileway na presidente o Joe Biden erto kane songo ni Republicans ni ratu sana numatiko mesala kileway na presidente baleta ni Bula Duavata tiko ke na lubena Hunter Biden na sona daga buto ka rawa ilabo tiko kina na milioni ka rawa tiko mai na daga ngo ya sebaka sa matagitiko me sana kauya ni na presidente kina matabile wai mela kila wai kina na daga buto ka beta kitiko kina nanraki na nonta banua kena be banua tani sangani be sau endei kotonga na kena itubaki wa tulolo ana lo malangi roni tau na uda na sora ngauna ka bula toka na toka lau na be banua so mai singa toka ke inabua na sanonan ronga na bua suba ke na usori korowo use rua na mosi na itasiri na dolo ke tailevu ke na sano ra baka kina na toka lau ke maduata o da kaunrobe wata ke na deba ke mbua raki mamada ia eroni tau na uda na kabi kan bata toka na bongi do bana singa bo rawai na singa ni be sau bo lebu na bo tulo na lo malangi kana tau banga una na uda foi aksia malele ko nga tsapora tkoa ni bula bena na kanda mai rotuma ndo mga tale tonga nan raki na nomo ni anu sanga sotini abalati bo lebu na bula ni rangi toka lau katan raba tokongo na anu rotuma raki talinga sember mai bata ndo mga tiko nan raki gori na kene tukutuku na lomaninga unango na raki na nonda banua na itukutuku ningito na itukutuku na nonda banua ke na itukutuku mai banua tani na nonda Vata ki Siti Veni Raturala. Sono bundina che le o
JJ's Food Shack
E tiku kena na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na ndalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana nono to specials and the lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manrai pai ke na bungatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Dili Jane Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vato. Giriti rito sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Vio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back in dono life insurance policy? Laka kira ni tutana katil kabitu ni akostita na 2022 o sagir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kira maga ngaya salah kumana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So dan kali warga tali tunda warga. Kau tunggu. Kau saya lo bengo kamu binasa. Iyo, o ya sargana buna, rau sarra, sa tiko na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa ya mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua tolu walu lima ena kena tuku matai lalai. Hoya na wasa eva walu van dua tolu walu lima. E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tona senga tiku nindraiva se senga ni waka motoka kanda o dren na tutu beto seaki. Erto satu wakarao na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nung ni voliboli. Rawa sarra. We tartarngayani na taliboni diwan dua ono toluva diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni voliboli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwan dua ono toluva diwa ono saivarua. Erto ngarap talangan kena lewak suburi ani na nomu yaya. Mai na nondo to stoa kena nomu mate ni katumba. Na nonda Vata, kay City Veni Raturla. Dela ni rabo, ni vilava tua bula, Eluitu to amati amani, penambong ingani uwa. Ron rosomua udiwai, Enron romani eruna, Enron bula bale lala, Karamai tai alua. Oi toroli, Ito
vi kita uno o itoroli o itorola lo sa imo de evena o itoroli Ongo na rongo may bala ni Songo and a radio ang Bula Duavata, San Francisco. May Kauti Keda Vata mai. Bula vinaka. Na Songo ni boga vinaka ni singa kei tailevu. Na boga yadori ana singa boga rawai ni katulu sanga bulukandua ni singa ni bulango kosita. Kana boga yadori na ruan 256 Griffith Avenue, Santa Rosa, California, 255 vitu. Sana teka buta litu ngana boga rau ni boga na numi ni ambakin rau ki ratu kandabulevu ena bulo September. Aya na ikatini katolo ni September au na noma ni ambakin go. O koe ki mami kilati koe ni eviti ni ambakin go. Den dua tanimbeka na kena ena numi ti kongo ni katini katolo ni September rua nondolo rua sanga bulu kalima ena ambaki maingo. Senga na kerua sanga ni kandonan rau ni wisi ambaki ni boga na numi ki ratu kandabulevu ena ambakin go na bulo September. Ia ena boga dore na lima na kaloko kinekti ni kandua ena kabi. Soli wale tu na waimbuta ni sambutu mai na lima kina vitu na kaloko. Kana boga dore na Songo na Holiday Inn Express and Suite. Diwandua vitu lima mba West Stockton Boulevard, Elk Grove, mai California. Diwa lima vitu lima walu. Kei na mundo katalau masu-masu na isongo-songo ni ANCF na All Nation go. Na boga doritiko na bono ni saloku da tokangori. Go orto warotaka na cell number 2. Ne karua ni wase-wase. Ka nangai boga doritiko na Songo na kawalu ni singa ni bulo Kotova. Se awatoka ya ningo. Mena komuniki na indua na ilabo. Mera ni tosokina mo nila isaraba na wanga na inoa. I Kentucky. Au sawili katiko ngaini na itukutuku ni saya domai. Moni lai saraba na wanga ni inoa. Ni nangai lako tiko na mbaki maingo na kena kumuni labo. Sa tika bubuga idori tiko ya ningo. Kana nomini nangai itukutuku ni takayani. Na bei kain baleta na nomuni katalau masu-masu. Na songo-songo ni ANCF. Kana boga doritiko na 225 Pacific Avenue, Santa Rosa. Na boga doritiko ngo na bonua sa lokuditu na ono na kaloko. Ka noita kini na rawa ni oni tiko kina. Ono na kaloko na matagalaingo. Moni sa tiko kina melakia do bona walu. Na no moni Songo ni sakilati ko na kena inaki. Moni le sarava na wanga ni noa. Mai Kentucky baleta na no moni lako. Moni sarava kina na wanga ni noa. Tarongo da tiko ngana kena itubaki. Tala no taki na wanga ni noa. Ka soko mai kina na basanga bulu na singa kena bongi ni bernio tina walubu. Sanga itaka sana na ilawalako ni noa. Yana kina na wanga. Oni na boro le sarava ya ningo. Nanonda vata-vata, kei sitiweni raturala.
Senga dina ni karaurawa na dhaka kekiva. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda toka kana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tona senga tiku nindraiva se senga ni waka motoka katau dren na tutu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nomni voliboli. Rawa sara. We tartarngayani na taliboni diwan dua ono toluva diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nungni voliboli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwan dua ono toluva diwa ono saivarua. Erto ngarap talangan ni kena lewaka sumburi ani nanomu yaya mai na nonreto stoa kena nomu mate ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongote na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemada we California. We mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemada we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongote ene Radio Bula Duavata San Francisco me Kauti Keda Vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Na kari toa sa wada badina na kani kana. Kay tiku talanga na nonroto specials and the lomo ni madawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vato. Girit-rito sana kina Vitu Saiba Vitu, tolo vio tolo, dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda Vata ki City Veni Raturala.
Mira koe na koe lava, balanga buni nga una ni sa rua sanga bulu katulu na miniti me rua na kaloko, nga una mai viti, na nga una ike Santa Rosa, sa rua sanga bulu ka vitu na miniti, me vitu na kaloko. Ndara daba na vitu, bula bina katubo saturu, sera tuibuya, bina ka na basati, ngande tiko i viti. Sa ki mai milolo matuia ni nonda. Bula bina ka sailasa barini i ratu ni Vambea. Bina ka bole buna sema tiko mai. Tubo saturu. Ya dola bina tubo. Ratu na numitari tungaki na sera tuibuya. Ke Saidi, Siteringoro. Steri, warongan te telang amibiti. Isa. Kima misalolo matungani nonda. Galitala di tungani ngau ni sala. Se batini wabu ni sakele na wanga. Junior alada maseki pinapalebun jina ortu tiko na yabu langi raimba na boha na bubale na rokolanga pinapalebun na sema tiko mai na singalebu endai sera lelai sabula koro na sera embaleta na koro turanga na bualiku kay maduata mai lambasa na korni seni rosi dila ni bula sera wena beimbonge boga dirilolo mai manga ni mosi o bulovi.
Nani wakana numavoli Isana rosi
Ai tukutuka na nonda vanua sa soli na ngalala ki na kambani na John Staff International Development merto na pakarutaka na dakadaka ni be botor dakataki membaleta na palnimbulo lebu suba na CWM Hospital. Sa soli ki na kambani ngo na John Staff International Development na ngalala merto tuwa na bengarabi na kena bakabi nakataki na palnimbula kaya na tikongo na CWM Hospital Master Plan. Bagarita kan minista ni Bebonota ni Mayo Australia Penny Wong niongo endo na dakadaka na numi mengarabi kina bagabinak na bali nimbula kasata bodi na noa na dakadaka ngo mesana bagarauti kabu na bengarabi. Kaya talaga na minista Mayo Australia ni ratu na bagay nga takatiko kina tinika pa po individu na milioni ng dola na bagay binakataki ni bali nimbulay suba ka sa tiko na kena ituba-tuba may labeti da ke kina na pingarabi na tambana nimbula may pengan niti kina nondangangandre na leo ni bono ebiti bagay takatalenga ni erto sulietiko na beibuke na dua na dabu ikala o bagay tamerango na tambana nimbula me labeti kina na bengarabi ka nuita kininda na talitak na lewe ni bono ebiti ke na be bono era na laking garabi kina na wekanda iso era na bagay ngataka na bale nimbulango sengani matataba ko binakatiko na lewa tau membaletira na ngone buli maimbuda lebu na sota ni Fiji Secondary School Rugby Union na quarter final ni Super Deans kana tigabu ni matak. Wambimbi na korni bulingo maimbuda lebu ni reto saka na kena isongo-songo ni Fiji Secondary School Rugby Union me sa dengo mandanga na korni bulingo maimbuda lebu baleta ni reto abang gitora indua nangone ka sakani dondon mengito na timingo. Era wasota kena timini nambua nganga umbuda lebu. Manika kena na minista seri randondro me bangitori umbuda lebu. Era to kaya tiko na isongo-songo ningito, isangani rawa ningito umbuda lebu. Sa tiko na lawa, ka paudira na bi kornibuli era sota tiko ena rakabi ena nonda panua. Ka sa sanggata na lawango na kornibuli membuda lebu sana dengukin. Sana kadibi may na kornibuli o nambua ka andruka bimbuda lebu me sana may biso samitaki na kota final na singa ni mataka kaya tiko nga na minista senga mengito o mbuda lebu sa talao tiani na nona buni bola tundei Selina Kurleda me laki baka sabuya na nona itukutuku wirato na isongo-songo ningito ni ngonebuli me baleta na nona lewa me vangito ringa mbuda lebu kinangito era sota kana bagay doon ngoni mataka iso na kota final erangito taliti ngakin na ngonele o na rakabi na ralube competition na Whitbix Ralube Secondary Schools competition may talanota giti ko nga nandre non rasasanga na ngonibuli merea do may kina na kornibuli may niusawa ndo tala na kornibuli may tabeuni samba o duru mabogabinak dua na ngauna nimbole-mbole na nona sasanga me ado may kisuba andren ni bangaray labo kay na ngauni sala rawa ni sulikin na beira na beibu ke me ado may ersan la kumay ersa bogabinak kan ni rasa rawata lebu beira na ngwan nelew erangoliti kumaingo sa ngay maingito bogandu na ibagatangin dingen go so sa sartungan ni ambaung gito rakabi na nonang bula bogabuli me ado ba ni sangay kalibian ningo merra may lewena na timin ni New Sawa na sota kana tikabu ni matak era sana bau maingito talengakin era baga binabinak ni rawa ni maingito en rakabin dinanga randa ungito bolinga na netball
na nonda ngone leo buli era sana mai tobo le talengana rakabi tuku tale so e bagarita ki mai ni sanangito tiko enduana dorobo na rakabi saumi o Kikau, William Kikau, enduana dorobo i taukei en gito bang dende sartiko mai Australia ka boy rongo talenga na iba tangende ni gito satiko kina e lewa na taletiko ngana no da timin Vodafone Fiji Mbati ia mai Australia elewe na Canterbury Bankstown Bulldogs na dorobo en gito na ia tuiliu sana gito tiko ne kanduana rau 5 ning gito ni rakabi saumi mai Australia en anon rosota ke na Dragons en e karusanga bulkatolu ni waboki ni sota mai kia ena mua ni madongo kina tukutuku ena besa i burubura e bagarita ki mai ni ratu sa nanuma tiko na isongo boga politiki na Republicans mai merke berto sa beita ki Joe Biden na presidenti ena matabile wai baletani sa singemi ni i rawa kilaba ta ke na lubena o Hunter Biden e so na takataka mbuto ka rawa i labo kina baga be tamani me teka busaranga mai na ngauna e a se tau rabulikena na itutu baga i buke ni presidenti ia sena ia zona tiki nango se senga rato sa baga le watok na i songo na Republicans na bakasa mani nona vile waita ke na presidenti tanaga i rongo da talemuri menta kila se da pa na madala na balana noya kinan raki e do na bongile bu ndai en raki bina ka toka na non da banua so na ngauna na tau na uda na bi ngauna tale so en raki mama da kotonga Bula na toka lau de bata na mbongi en na bi bonu so mai nesa no ronga nandi ado ki lau toka ke imba na bua suwa ke no sori se rua na mosi na itasiri na dolo ke tailebu north e bakakina na sanora mai na boliku sana umbua la kaunrobe ke maduata nraki batangair ndono magatiko na singa ndai na Kauti Keda ni ke na singa ni mataka no ai miuru ngatro tua matakoa e bula toka na dange na batambata na mbongi kana seua wana wasa senga ni besa unan raki en raki mama da kotonga ndai kina singa ni matakan dina ngane na batambata na mbongi ngor ni tukutuku ni raki na tukutuku ni gito en nonda banua kabakaki na na besa urabura na nonda Vata ke sitiweni raturala Roca, roca,
matasere nei tune ara na mua, nei talanoa ni bono ni matari, kei na dinan roka mai lau toka. E da sana vi tala en bonga ni seroea, kei na dua tale, mena tala dikenda ina singa lebu indai, o saboga bina boga lebu mbembe ramua, kei na ilawa mena Housing Authority, e suwa, vina boga lebu na sema tiko maene bebo no ni daka ke moni na tiko boli ngai vale ke moni na tiko ene bebo le nimbula se oni ni bikai toka ngai vale mbula vinaka tamai maraia mai kalambu vina boga lebu na sema tiko mai da boga vinaka da boga nui tele tunga na boni singa ni koe na itabi ntangarava me adobo na non da sota katarava tini kandua na kaloko ena singa lebu ni mataka na boga rawai boga rombuka na nomani ngau na mai keri ki rau sana tau e ke talei ni samote Nanda Vata ki City Veni Raturala and Radio Bula Duavata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vata